Бұл ретте мына ұстаздардың, жас ұрпақтың, жалпы адамның өміріндегі ролін бір айта кету жақсы болады деп ойлаймын. Ұстаз деген жаңағы өзіміз артқа қарап ойласақ, үлкен өмірімізге әсер еткен, жаңа ата-анамызбен бірдей тұрған кісілер. Ең бір айта кететін адам бұл біздің 5-ші бастан сынып жетекшісі болған математика пәнінің мұғалімі Бертісова Тоқан Тілеуовна, қазір марқұм болып кетті ол кісі. Бұл тек қана менің өмірім емес, жаңағы бүкіл сыныптастарымның өміріне үлкен әсер тигізген кісі. Осы сыныптастарыммен жақын араласып отырғаным сол кісінің арқасында. Біз тығыз араласамыз, бір-біріміздің қайда екенімізді, не істеп жүргенімізді білемін. Бұл жаңа білім жағын айтпай тұрғанда, әрине бізге фундаменталды білім берді. Класымыздың жартысы қызыл диплом иегерлері, екі алтын белгі иегері бар. Енді бақтанып айтатын нәрсе, бүгін бір сыныптасымыз облыс әкімінің орынбасары болса, біреуі министрдің орынбасары. Бірақ ең бастысы жаңағы бұл тәрбие берілген. Ата-анамызбен бірге әрдайым кездесіп, бізді бірге тәрбиелейтін. Классымыз осы мектептегі ең үздік класстардың бірі болды. Сондықтан да осы кісі біздің барлығымыздың өмірімізде, өз өміріне үлкен әсерін тигізген ұстаз, осының орны әрине бөлек.